Hi guys, another day, another vlog. So ini nga video guys is maiha na talaga, as in maiha na. Kahiraba pa ito nga dayt akon buhok. Siguro mga May 2025 pa ini nga video, o di ba, as in maiha na talaga ini hiya. Mahilig la talaga ak magvinidyoon pero talagsa la ak makalugar pag voice over. Makuri kasi pag voice over, labi na kon may mga bata kay maaringasa tapos mag-edit-edit pa, so dako talaga it nakakaon nga oras. Siyempre busy gihapon ako, damo it trabaho didi ha balay. So back to the video kita guys. So kamamata ko la ito ngada, nagtuon anay ako ngan ginpasok ko na gihapon an tinapay kay magkakape kami. Ngan akon anay ngada ginpanlukot an amon hinigdaan. Kay nagkamata naman ito ngada an akon mga anak, so ginpalusad ko na ito hira ngada ha sala para matuhay liwat ako ngada panipig ha kwarto. Habang nalilibang pa ito ngada hi Tino, nagios na ak ito ngada kay kon umatakaran liwat it pagbinilad, agoy, diri na ak makakagios. Fast forward ko na la ito ngada nga part kay halaba ito ngada, makuri pag inisipit akon yayaknon. Pagkatapos ko panlukot, ada nanlingkod la anay kami kay namuhay-puhay, pagkakamata pa man gud la gud man. Waray pa gud man ha mga mood, so naghuhulat pa kami hito ngada han linaso para magkape liwat. Nangalimot ngay-an ako han pagmata ni Tino, pagtanggal han iya diaper, so gintanggalan ko na ito hiya ngada hin diaper. Tapos ginpasuso ko la anay habang diri pa kaladkad an linaso kay amo ito hiya pagmamata, nasuso ha akon. Aga pa ito ngada pero nasidlit na it adlaw, maliwalas it panahon ito ngada. Ngan maupay la ito pagsugad pa la ito nga oras, aga pa, diri pa mapaso ha amon. Pero pagkaudto kulop, malimuot na talaga ini ngadi ha amon. Pagkatapos ko pagpaso han tinapay, akon liwat ginsaliwan pagpaso han amon bahaw kay sayang. Akon na la ito ginsasabay ha pagtuon, ginbubutang ko la ha steamer para diri sayang it kuryente. Ngan kumaladkad naman an akon nilaso, nag-andam na ak hito ngada hin mga baso kay magtitimpla la ako hin mga kape. It akon la ngada gintitimpla hit mga bata, gatas, danay Milo or Energin, pero it kape kami la ni Badong kay mapintas man gud ito. Ngan kon nagtitimpla ako ha ira hin gatas, katunga la it linaso, ngan katunga it matugnaw para diri na hira mapasuan, mahigop dayon nira. Ini hi Samantha, pareho gud ini ha akon, mahilig hin tinapay, diri magkakape kon waray tinapay. Pero ini hi Vincent ngan hi Tino, pareho la ini kan ira papa, bisan waray tinapay, nagkakape ini hira. Fast forward, bali ginpakaon ko na ito hira ngada kay naluto na an kan-on ngan nakapagluto na gihapon ako hin sura. Agoy, liwat ini hi Badong, nabida it tiyan niya dako-dako.